Байжан, құлыным, тұра ғой қалқам. Қарның ашып қалған шығар. Анда бауырсақ пен қаймақ та дайын. Мен әулетінің үміті едің ғой. Мен саған сенемін, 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 сенемін. Анашым, анашым қайдасын? Спекен. Оны қайдан біліп қойдың? Иә, ұрғаным рас енді. Қаным қайнап, көзімді ұстай алмай қалдым. Деді ярмайын. Мен саған ант етемін. Мен бүкіл әулетімде, бүкіл қазақ елінде мақтанышы болатын ұстаз ғалым боламын.